За, би хадаа Дэлгэй Балданай гэжэ айлда 39 оной январьда түрэһэн хүнби. Тиигээд Дэлгэй Балдантан хамта дээрээ дүрбэн хүбүүн, гурбан басаган, долоон хүүгэдтэй лэ ехэ байһан. Ехэ ахаймнай Батжаргал гэжэ үргэжэ абаһан. Үргэмэл 26 оной дайнда ошоһон, баһал фронтовик дайнай. Фронтовик. Жэбхэндэл байһан даа, абамнай Монгол руу, дайнай үедэ Монгол руу армида ябаад, 46 ондо ерэһэн. Ерээд, 1 августын гэжэ колхозой адуушаншье байһан, үбһэндэшье ябаһан. 1 августын бухал шэрэжэл үзэһэн байнал даа, 48-9 ондо. Бухал шэрэдэг байһан. 50 ондо Победа ниилэхэдэнь баһал бухал шэрэдэг лэ хүн лэ ябаал би даа. Һайсал энэ наһандаа бухал шэрэһэн гээшэб. Тиигээд саашань 46 ондо һургуулида ороод, долоодохи дүүргээд, хэды ондо юм бэ, һургуулиһаа гараад, аба эжынгээ хонишон байхадань хамһалсаһан би. Армида ошотороо. 58 оной намар армида ошоод, 61 ондо армиһаа ерэхэдээ шофёр боложо, права абажа, 61 онһоо хойшо колхозой машинын руль мушхажа, энэ болотороо шахуу ябаһан би. Пенсидэ гаратараа. Колхозой ажалда. Айлые зөөлэхэ гээшэ, һайсал зөөлгэһэн би. Бензовоздошье ябаһан би, водовоздошье удаан ябаһан би. Энэ хүгшэнтэй хэды ондо, 65 ондо айл бүлэ боложо, ехэ хүбүүмнай 66 оной, саашань хоёрдохи хүбүүн 69 оной, гурбадахи басаган 83 оной, гурбан хүүгэдтэй лэ ехэнхи. Тиигээд тэдэнэймнай үри һадаһан аша гушанууд байгаа, юу, ашанууд байгаабди. Хэды болжо байна? Ехэ хүбүүмнай хоёр хүбүүтэй. Удаадахи хүбүүн хоёр басаган, нэгэ хүбүүтэй. Тиихэдэ басагамнай хүбүүн басаган хоёртой. Тэрэ ехэ хүбүүнэймнай хүбүүн Москвада һургуули дүүргээд, тэрээр ажалтай хэбэртэй. Ажалтай. Тиихэдэ удаадахи хүбүүниинь Томскдо һурадаг. Ямар юундэ һурадаг юм? ТАСУР гэжэ һургуулида. Аха, ТАСУР гэжэ һургуулида ородог юм уу. Басаганаймнай хоёр хүүгэдүүд баганууд һургуулида ороод. Нэгэниинь ехэнь уже нэгэдэхиин дүүргээд, хоёрдохидо орохо. Нүгөөдэнь һаял гурбатай болоо. Бадмынгаа хүүгэд. А, Бадмын хүүгэд хэлэхэ байна гээб, тэрэ нэгэ ехэ басаганиинь Хабаровскда ямар бэ даа һургуулида ошоно жэл даа. Докторой гээшэ даа, юу, ямар бэ даа. Медицинскэ һургуулида. Тэрэ үшөө хүүгэдынь хуу һайн байг лэ, удаан ута жаргатай байг лэ гэжэ һанахаһаа саашаа юун гэхэмни юм даа. Һайн байг лэ гэжэ һанаад лэ, тиижэл үреэхэ байнал даа. Би баахан байхадаа хоёр дүү хүбүүтэй, бэшэхэн байха үемни хоёр дүү хүбүүтэй байгааб. Тиигээд тэдэнэй эжыдээ абалсадаг, харалсаха. Эжынь эжыдээ ехэ туһалха гэжэ оролдодог. Эжымни лэ намайе ехээр лэ ажалда һургаһан гэжэ һанадаг лэ даа. Тиигээд хоорондонь баһа үхи хүүгэдээр наадаһан хүн аабзаб даа. Тиигээд лэ бэшэ хүүгэдүүд лэ наадажа ябахадань, хаяа минии наадаха сүлөө болодоггүй һэн. Эжымни лэ элдэбын гэрэйнгээ ажал хүүлэхэ даа. Арһа элдэхэ, тэрэ арһаяа мушхалаада хэжэ мушхуулха, тэрээнээ жэлүүлхэ, хабтайлгаад, тэрээниие һү дээрэнь хээд, маажажа байжа жэлэ гэхэ. Тиигэжэ арһа элдүүлдэг һэн. Хажуугаарынь тэрэ амһарта юумэ угаагаа һэн бэзэб даа, эжыдээ эдеэ хэхын хамһалсахаш. Тиигээд эжынгээ хажуудал лэ һургуулида оротороол эжын ехэл туһамаршан байһан хүнби. Тиигээд 1944 ондо һургуулида ороод лэ, һургуулида байхадаа, һургуулиингаа хажуугаар гэрэйнгээ ажал баһал хэхэш даа. Энэ бургааһан соо нэгэ үбэл үбэлжэ үгшэ һэмди, тиихэдээ хоногойнгоо түлеэ суглуулхаш, бургааһа суглуулхаш даа. Модон шарга дээрэ бургааһа ашаад лэ шэрэжэ ерэхэш, тэрэ хоёр дүүнэртэеэ хамһаад лэ бургааһа суглуулдаг һэмди. Хонон түлэхэ бургааһаяа суглуулхаш. Тиигээд тэрэ малтай байдаг һэмбибди. Тэрэ хэн малаа харалсахаш даа. Тиигээд лэ Агын һургуулида ороод, Агын һургуулида ороод, 47 ондо ороо гээшэ аабзаб. Табадахида. Тиигээд лэ тэндэһээ табадахи дүүргээд, зунай һайндэртэ, юу, зунай амаралтада намайе лагерьта абаа. Тэрэ лагерьнай Агын һургуулиин лагерь, энэ манай һургуулида урда үедэ уулын арда тэндэ лагерьнай байгаа. Тиихэдэнь тэрэ зун 1950 он байгаа. 50 ондо колхознай ниилээ. Тиигээд лагерей хүүгэдүүднай колхозой ниилээнэй һайндэртэ ерээ гээшэ һэмди. Тэндэ ехэл гоё юм болоо гээшэ һэн даа гэжэ һанадагби. Зонууд ехээр хүхилдөө, дүрбэн колхоз дүрбэн тээһээ ниилээ. Тиигээд лэ һөөргөө лагерьта ошоод лэ, тэрэ лагеряа дүүргээд, тэрэ зундаа гэртээ һургуулиин эхилтэр амараа һэн бэзэб даа. Тиигээд лэ һургуулиин һүүлээр лэ юундэ хүдэлөөл даа. Арбадахи дүүргээд, 55 ондо дүүргээд, тэрэ жэл «Красная палатка» гэжэ нэгэ культурын учреждени байгаа. «Красная палаткада» хүдэлөөб. Медработник болоо һэм би гэжэ һанадагби. Эндэһээ фельдшернай тэрэ тиимэ иимэ эм, толгойгоо үбдэхэдэнь тиимэ эм үгэхэш гэжэ фельдшернай хэлэһэн байгаа. Тиигээд лэ «Красная палаткада» малай бууса дээгүүр лэ ээлжэлүүлжэ ябадаг һэмди. Тэндэ газетэтэй, журналтай, шахмататай, шашкатай, нэгэ юутай, баянтай, тиихэдэ радиотой иигэжэ ябадаг байгаал даа. Тиихэдэ үдэшэндөө малшад лэ ажалаа дүүргээд лэ тэрэ һэеы гэртээ ябадаг һэмди, «Красная палатка». Тэрэ һэеы гэр соо сугларжал лэ, газет уншаха хүн газет уншаха, хөөрэлдэхэ хүн хөөрэлдэхэ, радио шагнаха хүн радио шагнаха. Ехэл яһала һайнаар сагаа үнгэргэдэг һэн гэжэ һанадагби. Тиигээд лэ нэгэ хонишонһоо гү даа, хүршэнһөө гү, нүгөө тээшээ зөөхэш даа. Тиижэл мори шаргатай үбэлэй сагта, зунай сагта мори тэргэтэй иигээд ябажа байдаг һэмди. Һүүлшын үедэ үшөө нэгэ машинааршье хаяа иишэ тиишэмнай абаашадаг болоо. Тиигээд лэ һүүлээрнь хадамда гараад лэ, үхибүүдтэй боложо эхилээд лэ, гэртээ байдаг болооб. Үхибүүдээ үндылгэхэ Хушуун Үзүүр гэжэ газарта айл болообди. Тэндэ таряанай тог байдаг һэн. Тэндэһээ механизаторнууд ажалда гарадаг һэн. Тиихэдэнь баахан хүүгэдтэйшье һаа забһарлаад, тэрэ тогой таряа арилгаан юухэндэ ябадаг һэм би. Тиигээд механизаторнууд, комбайнёрнууд уборкодо орой болотор ажал хэдэг байһан. Үдэшэлэн эдеэлээд, һүни 12 часта комбайнёрнууд эдеэлхэл даа. Эдээндэ ши эдеэ хэжэ үгыш даа гэжэ нэгэ жэл агроном Жамсаранов Батцаран гэжэ нэгэ хүн байдаг һэн. Тэрэ хүн тиихэдэнь, тиижэ хэлэхэдэнь, за гээд би һүни 12 часта комбайнёрнуудай эдеэлхые эдеэ хэдэг һэм би. Тиигэжэ байтараа 1964 ондо центр зөөжэ ерээбди. Хушуун Үзүүртэ гэрээ бариһан байгаабди. Тиигээд центр зөөжэ ерээд лэ, юундэ ошооб, 64 ондо 2 жэлэй медицинскэ сестрагай һургуулида ошооб, Ага. Красный Крест гэжэ общество һургуули нээгээ Ага дээрэ. Тэрээндэ 2 жэл ябаад, эндээ ерээд, юундэ, медпунктта хүдэлжэ байтараа, детсадта хүдэлөөб. Тэрэнэй хүдэлжэ байтараа детсадта хүдэлөөд, детсадта хүдэлжэ байтараа яагааб. Энэ зүблэлдэ секретаряар хүдэлжэ эхилээб. Тиигээд лэ секретаряар хүдэлжэ эхилээд, тэрэмни 1977 он болотор хүдэлөөл даа. Тиигээд лэ 77 онһоо юундэ гарааб. Пенсидэ гараал даа. Тиигээд лэ пенсидэ гараһанайнгаа һүүлээр энэ тэрэ ажал, общественнэ ажал хэгдэһэн байна. Женскэ советтэ 1968 онһоо 88 он болотор женскэ советэй түрүүлэгшэ гэжэ общественнэ ажал һааб даа тэрэмнай. Ябааб. Тиихэдээ, тиихэ үедэ женскэ совет гэжэ аргагүй ехэ ажал хэдэг байһан байгаа, мүнөө һанахадамни. Тэрэ таряа хуряалганда ябаха, түл абаанда ябаха, үбһэ сабшаанда ябаха. Иигээд лэ малай байра байдал бэлиихэ болоод арилгаха, шэбхэ юумэнһөө арилгаха. Иимэ ехэ ажал хэдэг байһамди. Тэрэнэй хажуугаар үшөө культурна мероприяти байгаа даа, концерт юумэ гаргаха, женскэ советэй линеэр женскэ лекторий гэжэ байгаа, лекци уншуулха. Энэ манай һургуулиин багшанар аргагүй, би лэ багшанарта ехэ хандадаг байһан байнаб. Лекци, тиимэ темэдэ лекци уншагты гээд, уншуулагты гээд лэ райком партиһаа хэлэхэ. Тиихэдэнь тэрээгээрээ һургуули ошожо яадаг байһан байнаб, хандадаг багшанарта. Тиимэ темэдэ лекци уншаха байнабди. Тэрэ воспитательна тема, политическа тема, экономическа, хозяйственна тема байдаг һааб даа тиигээд. Тиихэдэ энэ манай һургуулиин багшанар аргагүй һайнаар тэрээндэ хамһалсадаг. Тэрэ тиимэ юумэндэ ябалсадаг, концерт юумэ гаргалсаха даа гээд лэ. Иимэ байһан байна. Мүнөө сагта оройдоо аргагүй юумэн элбэг, эдихэ юумэн элбэг, хубсаһан элбэг. Манай багын саг, бага үеын, залуушаг үеын сагта ороходоо аргагүй һайн байдалтай болоол даа. Тиихэдээ хүн айл бүхэн унаатай, дуратай газартаа ябаха. Иимэ Һайн лэ үе болоо, тиигээд лэ энэ гүрэн түрымнай байдал, манай колхозой байдал иигээд лэ һайн лэ байг лэ даа гэжэ һанахаһаа бэшэ. Һаналтай лэ үе болоод байна гэжэ һанагдана лэ даа. Хүүгэдүүднай минии багын саг шэнги сагта байнагүй, аргагүй һайн үедэ байна даа. Тиигээд тэрэ ашанарнай, гушанарнай иигээд лэ энэ һайн сагые һайнаар эдлэжэ, ажалда бэрхэ, эрдэм мэргэжэл шудалжа, иигээд лэ саашандаа байдал һайтай байһай даа, хүндэ туһалха зөөлэн сэдьхэлтэй, хүгшэд үбгэдые хүндэлхэ, хүндэ туһалха сэдьхэлтэй иимэ зон болоһой гэжэл энэ ашанар, зээнэрээ, гушанараа һанагдахаар байна. 60 онһоо би Ага-Хангилай медпунктта хүдэлжэ эхилээ һэм би. Тиигээд 40-өөд жэл, 92 он болотор лэ тэндээ ото акушераар хүдэлөөд. Тэрэ үедэ колхозой роддом гэжэ байдаг һэн. Тэрэ обеспечениин колхозой, колхоз обеспечивает гэдэг һэн бүхы юумыень. Тиихэдэ рождаемость олиггүй ехэ байгша һэн. Тэрэ үеын айлнууд ехэнхидээ лэ долоо, найма багана. Тиихэдэ 10 хэды, 16, долоон мать-героинянууд болоо һэн тэрэ үедэ. Тиигээд лэ хоёр хүн лэ яһала хүдэлөө һэн даа. 40-өөд жэл лэ хүдэлжэ, пенсидэ гараа һэм би. Тиигээд пенсидэ гараад лэ эндэ фермер боложо ерээл даа. За, хүүгэдтээ үреэл юу захяа хэлэхэт даа? Һайн һайхан лэ эбтэй эетэй, энхэ элүүрнүүд лэ, аша зээнэрнай һайн лэ һууг лэ даа. Хүүгэдтээ хуу высшее образование үгөө һэмди, яһала һайн байгаа лэ даа. Долоо, найман үнөөтэйбди, хоёр, гурбан правнуктайбди. Да, би 1942 ондо, майн 3-да станци Залар дээрэ түрэһэн би. Тиигээд абамни армида Эрхүү дээрэ байһан. Тиигээд эжымни намайе гаргаад 33 хоноод мордоһон. Тиигээд тэрэнэй үнгүүр 3 хоногто табилга абажа, аба эжые хүдөөлхөө ерэхэдээ, энэ манай Победын Жигдэлмаа гэжэ һамганда энэ хоёр хүүгэдыемни абаад байгыш даа, дайн дажаргайшаш, баныг дүүрэхэ юм бидэ, тиихэдэнь ехэ хүбүүгээ абаашахаб, багаяа шинии болгохоб, шамда үгэнэб гээд дайнда ошоһон хадаа. Тиигээд лэ би Эрэншэнэй Жигдэлмаагай хүбүүн боложо, тэрэл Залар дээрэ Жигдэлмаагай хүбүүн боложо, энэ болотороо тиигээд лэ ябанал даа. Тиигээд ахайемни 46 ондо юунһээ, станци заларһаа энэ Жимба лама асаржа абада үгэһэн ахайемни. Би тэндээ үлөөд, тэрэ залар дээрэ. Тиигээд 47 ондо Жэгдэлмаа эжымни тангын табхайн һамган боложо, саашаа Ией, Победа гэжэ Нукутска районой Тангадай сельсоветдэ Ией гэжэ село заларһаа зөөжэ ошоо һэмди. Тиигээд 54 он болотор тэндээ тэрэ колхоздо байгаад лэ, 54 оной, так, майн хуушаар һургуулиин хүүгэдэй табигдахада, энэ юунүүдые юунһээ абаһан. Значит, репрессированна табигдаһан зонууд ерэхэ байгаа. Тэрэ колхозһоо 12 зон байгаа гээшэ гү даа. Тиигээд тэдэнээр би хабшуулдажа ерэһэн би. Энэ эжыгээ табяагүй тэрэ колхоз. Тиихэдэнь тэрэ табихагүйдэнь, тэрэнэй урда манай энэ Буд нагаса Жэгдэлмаа эжымни дүү хүбүүн тэрэ бүлын тэрэ суглаандань ошожо юу яагаа һэн. Табилга ерэхэдэ нүгөө үгыень тэрэ нагасаяа таниха болоош, эдэнээр яба гээд эльгээгээ һэн. Тиигээд би 54 оной май соо тэндэһээ гараад, июниин 2-то гү, 1-дэ гү эндэ Победада ерээд байгаалди. Тиигээд лэ, нөөхи эжы даяарха, юумэн тэндээ бэрхэ даяарха байһан лэ даа. Тиигээд лэ табидаггүй, передовой гээд байһан юм гү. Тиигээд энэ Эрдэнийн Жимба, Будын Галсан, байза, энэ Жүдүүдэмдээ даа яһала бии һэн даа, тэрэ хуу мүнөө мордоо бэд даа. Эдэнээр сугтаа лэ 7 хоногто гү, 8 гү хоножол тэрэ станци заларһаа Могойтын станци хүрэтэр лэ ерээ һаа гэжэ һанагшаб. 61 ондо энэ Лубсан Дансаранай прицепщик боложол ябаалди. Комбайнёр Шойроб Жамьян Дансаран хоёр свалда ябаа, намарынь. Тэрэл намараа. Тиигээд тэрэ свалые дүүрэхэдэ би Сталинсын штурвальщик боложо, Жамьян ха, энэ Дансаран, бидэ гурбан тэрэ юунэй, педучилищиин басагадууд, мүнөөшье копнительдэмнай ябаха һоломо асаар түлхижэ ерээшэн. Иигэжэ тэрэ гэһээр лэ механизатор, это, энэ пенсидэ гаратараа лэ механизатораар лэ ябаалди. Комбайндашье, самоходношье комбайнда, ДТ-дэ, Беларусьта, МТЗ-2, это бүхы трактораар лэ ябагдажа, энэ бологдон. Тон һүүлдэнь лэ МТЗ-50-аар лэ, МТЗ-80-аар хүнтэй 10-аад жэл шахуу хүдэлөөлди. Бүхы лэ үбһэ, һоломо ашажа, иигэжэл. За, энэ ургажа ябаа манай үхибүүд булта энхэ элүүр, һайн һайханууд, хүндэ туһатай, зондо абтасатай бэрхэнүүд хүүгэдүүд боложо ябаг лэ даа. Тээ яһала муу хүүгэдтэйбди гэжэ һанагшагүйбди, энэ Сэрэмжэд бидэ хоёр. Хуу бэрхэнүүд, хуу ажал юумэндэ яһала абтасатай ябадагууд. Баһа героиня же, а? Тии. Энэмнай ВДНХ-гай медальтай. Халуун наран соо шанадаш тэрэ. Уулахамнай хэрэгтэй болёо. Дансарнай Дашарнай хүбүүн даа. 37 ондо түрэһэн би. Ага Хангилда. Жэбхэй. Жэбхэйн газарта. Тиигээд лэ һургуули дүүргээ. Минии һургуули юм байна. Дүрбэн класс дүүргэһэн байна. Тиигээд лэ дүүрээ. Энэ тэрэнэй үргэшэ болоод ябадаг. Тиигээд лэ дүүрээ даа. Армида ошоһон юм бэшэ даа. 56 ондо армида ошооб. 22 тракторта ябааб. 58 ондо армиһаа ерээд лэ, энэ тэрэ прицепщик болоод ябааб. Бүхы һургуулиинш эндэ тэндэ, Улаан-Үдэдэ. Табтаанайда. Табтаанайда орооб даа. Хэды жэл сугтаа байжа? 50 жэл болоо юм гэжэ. 50 жэл үнгэршөөд, мүнөө һанахада, яагаад танилсаабта? Яагаад танилсаһан юм. Өөрөө хөөрыш. Энэ хүгшэмни хөөрхэ юм. Би дуугаржа шадахагүй шуу. За, би 1946 ондо Сагаангууд омогой Балданай Сэнжэдмаа Балдан габжын бүлэдэ түрэһэн би. Эжымнай айлай ганса басаган байһан. 10-тай байхадаа тушаалгаар абаяа дахажа, Енисей хүрэтэр ошоһон. Нагаса абамни лама байгаад, тэрэ лама хойшоо тушаагдаһан. Тиихэдэнь би хойшодо гараһан би энэ Маяк нютагта. Тиигээд тон нютагни гэхэ, эжы абынгаа нютагаар Үльдэргэ нютагтайбди. Тиигээд лэ айлай ганса басаганһаа олон боложо, эжымнай табан хүүгэдтэй болоод, табан хүүгэдһээнь бидэ 10 хүүгэдтэйбди, бэшэмнай дүрбэ, таба элдэбын болоһон хүүгэдтэйнүүд, тиигээд лэ. Яла һургуули дүүргээд лэ, эжы абатаяа хониндо байһанаа хадамай болоод лэ, энэ нүхэртэеэ айл боложо, 50 жэл, энэ мартын 11-ндэ 15 оной 50 жэл болобобди. 10 хүүгэднай хуу айл бүлэ болоһон. Аша зээнэр дүүрэн ааб даа. 10-аад аша зээнэр. 30-мнай байха, таба зургаан 30-тайбди. Тиигээд лэ пенсидэ гараад лэ эндэ, энэ гэртэл ерэжэл энэ байналди даа. 20 гаран жэл хониндо ябаабди. Нүхэрни 30-аад жэл тракторта ябаа. Тиигээд лэ бүхы хэһэн ажал намтарнай энэл даа, тиигээд лэ. Аша зээнэрээ хаража, энэ хоёр одхон хүбүүнэй хоёр басагадые һургуули һуулгажа, мүнөө хадаа байнабди гэртээ эндээ. Тиигээд лэ байналди даа. Яагаад танилсаабта гэдэг? Да, яагаад танилсаһан зон бибди. Трактораар лэ иишэ тиишэмни эжы абындам хүргэһөөл, тиихэдэл танилсаһан зомди даа. Тодорхойгоор хөөрэ. Юу, заал һаа гү? Хэдыдэ, яагаад? Да, бүри юун, хэдыдэ, яагаад, одоо тэрэнээ мартааб юм. 64 оной ноябриин 9-дэ айл болоо һэмди бидэ. Тиигээд айл болохын урда би эжы абатаяа хониндо байгааб. Найман класс дүүргээд. Тиигээд лэ танилсажал энэ айл болоһон зон лэбди даа. Яагаад танилсаабта? Яагаад гэхэ юм бэ? Тон түрүүн яагаад хараабта даа? Хаана юу хэжэ ябааб? Одоо манайдал ходол трактортай ерэдэг болоо һэн даа, тиигээд лэ танилсаа һэмди даа, нээрээшье балай. Би хони адуулха, энэшье тэрэ зүүн тээшэ үбһэ сабшаха. Тиигээд лэ. Муу байгаагүйбди даа. Һайн нүхэртэй. Одоо нэгэ муу байжа үзөөгүй, үхибүүднай одоол хуу элбэг дэлбэг лэ үндыһэн даа. Олзотой зөөритэй ябаһан, ото тракторта ябажа, зарплататай байһан. Тиигээд лэ эжы абынгаа, эхэ эсэгынгээ буянгаар лэ энэ ябана гээшэбди. Нүхэрни 79-тэй, би 70 хүрэхэ, жэл болоод 80-тай болохоо байна, би 70-тай болохоо байнаб, тиигээд лэ. Юһэн дүүб даа. Тии. Белоруссда ябадаг байгаа, үбһэ сабшадаг даа. Одоол Белоруссаар ябаһан хүн даа. Монгол, Моёо, Биробиджан, юухэ, хуу үбһэндэ ябаһан одоол. Аяар тиишээ ошожо. Тиишээ ошожо үбһэ сабшадаг байһан. Приаргунска, Холомо тиишээ ябадаг. Ошоол шуу даа, ошоол шуу. Аргун ябаа, Аргун. Тии, тиигээд лэ. Монгол хэдэн дахи гаража үбһэ сабшаһан, иигээд лэ. Забайкальск, Приаргунск иигээд лэ хуу үбһэндэ ябаһан. Тэрэ сагта залуу хүдэлжэ байһан сагайтнай һанаад үзэхэдэ, мүнөөдэрэй саг, энэ хүүгэдэй байһан саг хоёрые зэргэсүүлжэ хараа, ямар шэнги бэ? Тэрэ сагнай гоё саг байһан бэдэ, элбэг элдин даа. Зарплата юумэншье һайн байһан. Мүнөөшье ажалтай зондо муу бэшэ гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ ажал хэхэ һанаад лэ, ажал хээгүй лэ хооһон саг бэдэ мүнөөшье. Тэрэ үедэл одоол бүхы хүн хуу ажалтай байһан гээшэ даа. Одоол үхибүүдшье бухал шэрэхэһээ эхилээд лэ. Би 5-тай байхадаа хони адуулжа эхилһэн хүн лэ. Өөрөө морёо хазаарлаад лэ, бүтүү жолоо дээрээ хүлөө хээд мордоод лэ. Мүнөө тиихэгүй, хүүгэднай тиимэ саг үзөөгүй одоол. Тэрэл одоол мүнгэтэй лэ һаа, гоё видео юумэ хараад лэ һууха ажалтай гэдэг шэнги. Даа, үхибүүдтэл иигэжэ хэлэхэ байнаб даа. Эжы абаа хаража ябахадаа буянтай байна гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ ажалдаа амжалтатай, хэһэн хэрэгээ бүтээсэтэй, хүн зондо хүндэтэй, туһатай зонууд лэ ябажа байг лэ даа, хуу ажалтайнууд лэ иигээд лэ. Муу юумэ үзэнгүйл, дайн сэрэг үзэнгүйл, мүнөө сагнай хатуу байна бэшэ гү даа. Тиигээд лэ һайн һайханиие хүсэнэл даа, ута наһа, удаан жаргал хүүгэдүүдтэл. Бүльдэргын адагта, Ага-Хангилай һомондо түрэһэн Сагаан омогой тон ехэ ахаймнай Гомбын Намма гэжэ байһан. 86-тай дагайгдай. Тэрэнэй удаа Сэдэнэй Жимба гэжэ «Дружбада» хүндэ үгтэһэн. Тиигээд Нурбын Сэдэб гэжэ эндэ пенсидэ гараад, баһа наһа бараһан. Би үлөөд эндэ колхоз дээрэ хүдэлжэ байна. Хүдэлжэ ябана гээшэб даа. Тиигээд 70 ондо Бурятский сельхозинститут инженер-механигаар дүүргээд, энэ колхоздо иигэжэ ажалда ороһоор, постоянно мүнөө болотор ябажа ябагдана гээшэб даа, тиигээд. Манай колхоз одоо ушаргүй муу бэшэ, хүнөө һүүлшын нэгэ арбаад жэл соо һайн дүнгүүдтэй ябадаг. Хүбүүдүүд механизаторнуудшье яалай һайн хүдэлдэг даа. Тиигээд юм даа, бэшэ. Наһан соогоо нэгэ нулевойдондо һургуулида ороод, 11-дэхиие Агын нэгэдэхи дунда һургуули дүүргэһэн, 11-дэхи класс. Би второй выпуск байгаабди. Манда һүүлээр 11-дэхи үгы болоо, тиигээд сельхозинститут ороод, колхозойнгоо направленияар сельхозинститут ороод, факультет механизации дүүргээд, үшөө юм даа. Үшөө мүндөө ажал юумэндэ ябаагүй, но инженерээр ажаллажа ябаа гээшэ ааб даа. 70 ондо Сэрэтэгмаа гэжэ Зугаалайһаа һамгатай нүхэртэй болоо һэм би, тэрэ Улаан-Үдэдэ танилсаад, тэндээ гэр бүлэ болоод ерээд. Тэрэ ехэмнай хүбүүн эндэ нютаг дээрэ механизатор, сварщигаар ябана. Шофёр, тракторист, сварщик гээд лэ. Тиигээд энэ одо хүдэлнэ. Удаань басаган байха, Баярмаа гэжэ. Эндэ баһа нютагтаа хадамда гараһан, гэр бүлэ болоһон өөһэдын, Ага Хангилай нэгэ хилээмэ барижа зон, Ага Могойто наймаа хээд, хилээмэ баряад. Удаань Жигмэд гэжэ хүбүүн байха, ябана. Энэмнай өөһэдын гэр бүлэтэй, гурбан хүүгэдтэй ба, Могойтын первый среднидэ жолоошоноор хүдэлнэ, автобуста. Удаань Жигзэмаа гэжэ басагатайбди, тэрэмнай эндээ баһа нютагтаа гэр бүлэ болоһон, Буянта гэжэ Дашицыренов Буянтатай гэр бүлэ болоһон, дүрбэн хүүгэдтэй мүнөө, нэгэ хүбүүн, гурбан басагануудтай. Нэгэ ехэ басаганиинь институтта, Шэтын университедтэ багшанарай һуража байна. Но аша гушанар, гушанар арай болоод, ашанар байб даа, иигээд лэ. Ашанар, зээнэр 20 гаранди, тон тэдын тэрэ гэжэ байжа тоологдоогүй, 20, 22 лэ гэжэ хаяа тоолоод байдагбди тиигээд. Но энэ үедэ хүүгэдтэ захиха юумэмнай юум бэ гэхэдэ, ажалтай, ажалдаа амжалтатай ябаха саг бшуу даа. Тэрэ балай муу юумэ балай дахалтагүй тэрэ. Мүнөө муу юумэ архилааб даа, тэрэниие диилэжэ шадахаа болёобши даа. Диилдэхэшьегүй. Тэрэ үйсэ гараал һаа, магазин дүүрэн даа, тиимэ даа. А минии бодоходол, үнэн сэхэ ажалаа хэхэ. Бүхы бэеэрээ ажалдаа ябаха гэһэн байг даа бшуу, тиигээд һанахадаа тэрэ: «Никогда и ни за что не сверну с того пути. Надо очень много знать, чтобы все пути», юун һэм даа, тиимэл даа. Тиигээд балай ондоо юумэ тиишээ, ондоо тэрэ наймаа, юу, хүн элдэбын ажалнууд дүүрэн болоо бшуу даа, тэрэ эхилээл һаа гэжэ. Тиимэ юумэ тархяар элдэнгүйгөөр ябагдаал даа, яалаа. Би хүгшэн зээдээ үндыһэн би. Тиигээд хахад литр нормо һү үгэдэг байгаа. Тэрээгээр лэ хүгшэн эжытэеэ тэрэ абамни тэндэ хамуунда малда байгаа, аба эжымни. Тиигээд хамуунда ороод, юу, би тэрэ һүүлдэ хамуун боложо, тэрэ Молотов болоһон. Молотов болоод, тэрэ Молотовой би 10-тай, һургуулида ороод, 10-тай болоходоо уже, юу, зунай юундэ бухалша, тэрэ абамни бригадир, хониной бригадиршье байгаа, юуншье байгаа. Түрүүлэгшэшье болоһон гэжэ хэлээ һэн. Тиигээд тэрэ Молотовой ажалшан би боложо, бухал шэрэдэг болоо һэм би. Энэ центрһээ урагшаа морёор ябажа, тэрэ 10-тай болоходоо бухал шэрээб. Агын голой саада тэрэ. Абамни тэндэ үбһэнэй бригадир, тэрэ бүхы юумэ, хониной бригадир гээд тэрэ хуу юу яадаг байгаа. Тиигээд тэрэл зунаа тэрэ бухал юумэ шэрэжэ, Агын гол ехэшье болодог һэн даа, ехэ байдаг һэн, хүлөө үргэжэ гарадаг һэн. Нэгэ Хасарнай эжы һамган, юу, эжынь бухалые оруулжа үгэдэг һэн. Тиигээд һүүлдэ тэрэ абамнай намар болоходо, юундэ татагдаа гээшэб даа, дайн боложо. Тиигээд дайнда ошоһон. Тиихэдэнь тэрэ хүгшэн эжымни хуса харадаг байгаа тэрэ. Баһа хусыень тогтоолсожо, харалсажа байгааб. Тиигээд таряанай үбһэ түүл гэдэг һэн, хүүгэдшье суглуулаад, Хандан Балдановна бажаата байгаа. Тиигээд тэрэ үбһэ түлсөөд лэ, һүүлдэл тэрэ һургуули болоо юм бэзэ даа. Тиигээд лэ һургуулида яагаад лэ, табадахи, табадахи Ага ошоод лэ, һүүлдэ табадахи тэрээндэһээ тэрэ даа гэртээ үгылгүйһөөр табадахи, зургаадахияа лэ һургуулиһаа гараад лэ, колхозой ажалшан болоһон лэ даа. Тии. Дайн болоһон, тиигээд лэ. Арай хүнүүд болоходонь лэ, түрүүндэ тэрэ хабартаа газар хахалхадань сараар, тэрэ түрүүн сар туудаг һэм би. Тэрэ урда 4 сартай ябаха. Дүрбэн тэрэ сарай, урдахи хоёр сарынь һайса хүлөө гэшхүүлжэ лэ сар тууха. Тиигээд хойто жэлынь гээшэ гү даа, өөрөө плуг баридаг болоо һэм би. Плугтай ябаад лэ. Тиигээд лэ тэрэ жэл бүри лэ энэ тэрэ ажал хэхээр, һүүлдэ тэрэ үбһэнэй машинада һуугааб, тэрэ жэл бүри лэ нэгэ ондоо лэ ажалда яажа, косилка юумэндэ ябаад лэ, тармуул һуухаш, тэрэ тармахаш, бухал тараха. Балай мүн байлгадаггүй һэн лэ даа. Тиигээд лэ отол ажалдал тэрэ ябаһан. Тиигээд лэ тэрэ 48 он болотор һүүлдэ дайн дүүрэбэ бариба гээшэб даа, тэрэ зун бүри лэ хэтэл орооһоной шүлэ аарсан хоёроор лэ бүхы лэ үбһэ хулһанда хуу ябаһан. Хажуурта гараад ерээд лэ, нөөхи сабшажа шадахагүй, хажуураа барижа шадахагүй байхада, байгаад лэ тэрэ хажуурта даад лэ, но тиигээд нэгэ тэрэ эдгэтэриин нэгэ халта байһан хүн гээб даа. Тиигээд лэ һүүлдэ тэрэ дайнай дүүрэһэн жайхада тэрэ косилкада өөрөө ябаад лэ. Өөрөө ябаад лэ яагаал даа. Косилкада, үбһэнэй машинада ябаһан, тиигээд лэ. 48 ондо дайн тэрэ дүүрээ юм ааб даа, тиигээд лэ. Хэдэн жэл яба ябаһаар лэ бүхы энэ тэрэ лэ ажал хэһээр лэ байтарш дайн дүүрээ. Тиихэдэнь 48 ондо обком комсомолһоо грамота абаа һэм би. Тэ тэрэмни олдохоор болошоо даа, тиигээд. Хүүгэдтэй байхадамни тэрэ фермэдэ оруулхаа намайе һанаа. Би үнеэ хаража шададаггүй байгааб. Тэрэ хүгшэн эжынгээ нөөхи ондоо ажал хэхээр арай үнеэ хаража шадахагүй. Тиигээд тракторта дахин тэрэ басагаяа айлда тэрэ аха дүүдээ орхёод, тэрэ Дамбынгаа түрэлдэ. Яагаа һэм би? Тракторта ябааб. Дамбын ерэтэр 53 ондо болотор ябааб. 50 онһоо хойшо. 51 онһоо, 52, 53 тракторта ДТ, НАТИ гэжэ байгаа тиихэдэ. Тэрэ иимэ юумэндэ ябадаг юм би. Дахин хүүгэдтэй болоод лэ, тиихээр яагаал даа. Баһал колхоздотнай мүн байлгаагүйб даа. Бүхыл юумэ тэрэ зундаа тэрэ сахимаан хамаг иигээд лэ ажал байхал даа, колхоз арай нэгэшье үдэр мүн байлгахагүй. Багануудаа тэрэ интернатта оруулаад лэ, баһа 80-аад он болотор. 79, 80-аад, тэрэ 79 онһоо хониндо ороһомди. Тиигээд хониндо ороод, тэрэ би пенсидэ гараһан аад лэ хониндо орообди. Тиихэдээ 10-аад жэл хони адуулаад лэ. Тиигээд лэ тэрэ хониндо ябажал, пенсидэ гараад лэ, 91 ондо лэ хонинһоо пенсионер яагаад лэ болёол даа. Үхи хүүгэдни хүүгэдээ үндылгэжэ, үнэр баян, ута наһатай, энхэ элүүр байха болтогой. Зугаалайта баян хүн гээшэб Зугаалайн. 42 ондо табадахияа гараад, 43, 42, 3, 4 онуудта отол тэрэ хара ажалда ябаабди. 12-3-тай байгаа гээшэ гүб даа. Зугаалайда. Зугаалайда. Тиигээд һургуулиингаа забһарта тэрэ хүдөөдэ юу яадаг. Үбһэнэй сабшаад, үглөөгүүр сабшаад хагдардаг. Хагдархань морин тармуулда һуужа ябадаг байгаабди. Тиигээд баһа хэдыдэнь һургуулиингаа забһарта хүдөө бүридөө гэжэ нөөхи мүнөө энэхэнэй хэлэгшээр погонщик боложо ябаһан би. Тиимэ ажал болоһон би. Тиигээд 42, 3 онһоо табадахияа гараад, 42, 3 ондол отол малда ябаал даа. Тэрэнэйнгээ забһарта тэрэ, үгы, малда ябаагүй, һургуулиингаа забһарта тэрэ тари юумэ болоходонь хахалха, яаха. Гарагты даа гэнэ. Зундаа һургуулиингаа забһарта тэрэ гараар сабшадаг байгаабди, 12-той, 3-тай хүүгэдүүд. Тиигээд шүүдэрээ хадахада морин тармуулда һуудаг байгаабди. Тиигээд лэ сул ажал боложол байха. Тиигээд хэдындэ гээшэб даа, тэрэ погонщик боложо, хүдөө бүридөө гэжэ 4 сар туужа ябадаг байгаабди. Баһал багаар лэ даа, тэрэ мартагдаа. Тэрэндээ Зугаалайн аад лэ яагаад эндэ Ага-Хангил ерэжэ ябабта? Эндэ ерэхэдэ 57 ондо ерээб. Тэндээ 56 ондо ото хүдэлөөб Зугаалайда ажалда. Тиигээд яагаад наашаа ерэжэ? Даа, бү мэдэе тэрэнээшье. Хөөрэгты даа. Үгы, үгы, тэрээнээ би хөөрэхэгүйб даа. Юундэ? Табадахи, зургаадахи хүниинь болоһон юм, яахан бэ. За, тиигээд 45 онһоо нэгэ Зугаалаймнай басаган хадамда гараба. 45, тэрэнэй одоо тэрэ погонщик боложо, гараар сабшажа, юундэ, морин тармуулаар үбһэ тармажа байгааб. Тиигээд 45 онһоо даяарха болооб. Нэгэ басагамнай хадамда ошоо, тиихэдэнь би 16 үнеэтэй, 16 тугалтай. Тэрээниие хуу би өөрөө гансаараа лэ ажалладаг байгааб. Хэтэйтэй байгааб даа. Тиимэ ажал ото хэлээ, тиигээд лэ 56 ондо эндэ ерээ, 7 ондо эндэ ерээб, 56 он болотор тэндэл отол мал дээрэ байгааб. Тиимэшүүл даа, тиигээд бэшэ юу хэлэхэ гээшэб даа. Хүдөө бүридөө гэжэ погонщик боложо 4 сар туужа ябадаг байгаабди. Ото полиин хойто заха, урда заха хүрэтэр лэ ото ябахаш даа. Сарнай эсэшөөд лэ, хэлээ гаргаад хэбтэшэхэ. Даа, тиимэ юумэндэл ябаалди даа, дайнай үедэ. Эдеэн муу һэм бэ даа. Абамнай армида ошоһон, 45 ондо ерээ һэн. Би эжымни, хүгшэн эжымни гээд байгаа. Тиигээд лэ би тэрэ даяарха боложо һүүлдэ орооб, урдань тэрэ һургуулияа гараад, тэрэ һургуулиингаа забһарта тэрэ яадаг байгааб. Ажал, һургуулияа яахадаа тэрэ морин тармуулда һууха, гараар сабшаха шүүдэрээ хадатар. Тиигээд тэрэ һүүлдэ тэрэ 45 ондо даяарха болоод лэ ото ябааб, 56 он болотор. Тиимэшүүл даа, бэшэшье юм бэ. Хүүгэдтнай олон бэ даа, аша зээнэр? Хүүгэд даншье олон бэшэ, халган эһэн тээн даа. Эндэ Победа гараһан юм, хахадынь гээгдэн, хахадынь бии. Тиигээд аша зээнэр лэ байха даа, нэгэ 20-ёод тухайл. Дан олоншье бэшэ. Тэнэйдэ захяа юм. Захяа юм, үреэл хэлэгты даа тэдэнь. Өөрөө юунэй, Сагаан Малгай Хоосойн басаган би, Зугаалайн. Уг юумэниинь. Тиимэл даа, бэшэ юу хэлэхэб даа. Хүүгэдтээ захяа хэлэжэрхигты нэгэ үреэл. Хүүгэдтээ байза гээ, юун гэхэ. Ажалдаа амжалтатай, ажал хүдэлмэридөө амжалтатай, ута наһатай, удаан жаргалтай лэ ябаг лэ даа. Бэшэ юу хэлэхэб даа. За, би 1940 ондо түрөөд, һургуулида ябажал, 56 онһоо гү һургуули, наймадахи дүүргээд, һургуулиһаа гаража, эжыдээ хамһалсажа, фермэдэ ерэжэ, тон түрүүн учётчик болоо һэм би. Тиигээд һүүлдэнь дояркаар хүдэлөөб. 61 ондо хониндо ороод лэ, нүхэртэеэ 2003 он болотор лэ ото хониндо ябаалди даа. Яһала үндэр дүнгүүшые туйлажал лэ, һайнууд лэ ябаһан, найман хүүгэдтэйбди. Найман хүүгэднай бүхы нэрүүл тарашаһан хуу энэ багтал байдаг. Тиигээд лэ мүнөө пенсидэ гараһан, гэртэл байдаг лэ даа. Тиигээд хүүгэдтээ захяашье захихада, хуу һайнууд лэ, энхэ элүүрнүүд лэ, ажал хүдэлмэридөө урагшатай лэ ябаг лэ даа гэжэл хэлэхэ байна лэ даа. За, өөрөө. Уже дам байгаа болошоо. Үшөө нэгэ хамтын хөөрэлдөөд, хониндо ябажа юм гү? Ушар һанаад хөөрхэ хэрэгтэй болохо. Даа, үгы, юуншье хөөрэхэб даа. Тэрэл отол хониндол ябаалди даа. Отол һайн лэ ябаабди тиигээд лэ. Тэрэ хониндо ябажа байха үедэтнай колхозой байдал юумэн ямар байгаа? Колхозой байдалшье яһала һайн байгаал даа. 61 онһоол 3 он болотор би, минии дедушка 5 он болотор байгаа. Тиигээд лэ баахан хүүгэдүүдээ сад юумэндэ оруулхаал, ерэжэл центртэ гэртэл байгаалди даа. За, дүүрээ. За, би хадаа 1938 оной октябриин 4-дэ 1 августа колхоздо түрэһэн би. Тиигээд гурбатай болоогүй байхадамни абамни дайнда ошоһон. Гурбан басагад һэмди. Тиигээд абжаамни 30 оной тээсэ һая гээгдээ, дүү басагамни 11 хүүгэдтэй балтай һэн, үни заяан гээгдэн, 20-ёод жэл болоо. Би абын гурбан басагадһаа гансаараа болоод ябанаб. 78-тай буряадаараа. За, тиигээд лэ 45 ондо һургуулида ороо һэм би, дүрбэдэхи дүүргээд, энэ уулын арын һургуулида. Ага ошоод, Агада таба, зургаа, долоодохи дүүргээд, педучилищедэ орожо, тэрэ абамни дайнда ошоходоо намайе абжаадаа үгөөд ошоһон. Би Хамажабай нэрэтэй болоһон би, Самбуугай бэшэ. Тиигээд тэрэ эжымни бэе муутай болоод, һургуулияа хаяад гараад лэ. Дайнай тэрэ огород юухэндэ, Болод хүтэртэ хүдэлжэ байһанаа хадамда гараад лэ, Сэбэгэй Сэмпил, Цыбиков Сэмпилтэй юһэн хүүгэдээ диилгэһэмди. Тиигээд мүнөө долоониинь бии, хоёрынь үгы. Тиигээд яһала һайнууд наһаараа малда ябаһан лэ даа, үльгэргөөр 30-аад жэлдэ. Тиигээд лэ мүнөө хадаа тэрэ нэгэ хүүгэдээрээ гэртээ, центрэйнгээ гэртэ байдаг лэ даа. Тиигээд лэ хүүгэдээ хараад лэ. За, бэшэ юун гэдэг юм даа. Хүүгэд олон гү? Олон бэдэ, аша зээнэрнь олон бэдэ. Хамта хэды болооб хамта? Одоо 50 гараал даа. За, тэдэнтэй бултын лэ иимэ эжытэй юм гэжэ хаража байхал даа. Хуу 50 гараал даа. Энэл найман-юһэн хүүгэд һэн юм даа, дүүрэн орой, правнугууд хэды болоо юм бэ, ашанарнай 21. Правнугууднай 10 ехэ гаран боложо юм байха. За, нэгэ захяа хэлэгты даа. За, иигээд лэ. Тэрэл манай шэнги дайн сэрээгээ бааханшье һаа харан мэдэнгүйл. Хуу һайн һайхан лэ энэ хойто үндыгэл даа. Хуу һайниие хаража, һайханиие дуулажа ябаг. Тон түрэһэн тоонтомни энээхэн Үльдэргэдэ, угаа Хулинда юм би. Хулиндада байһан би. Тиигээд лэ 37 ондо октябриин 3-да түрэһэн би. Аха. Тиихэдэ аба гээшые мэдэхэгүй, абамни 37 ондо тушаалгаһан, минии 3 һаратай байхада. Тиигээд лэ эжытэеэ, ахай, би, хүгшэн эжымни иигээд лэ үндыһэмди. Тиигээд лэ һургуулида һураад лэ, табяад он долоодохи дүүргээд лэ, долоодохиин һүүлээр лэ Бурууда, Дээрэ Бурууда эжытэеэ 54 ондо эхилжэл, ажал хэжэ эхилһэн би. 54 ондо, 55 ондо, 6 ондо хахад болотор тиигээл Сахамандашье ябааб. Тиигээд лэ энэ хадамда гаратараа. Хадамда гарахадаа энэ центрээ ерэжэ, Цэдэбэй Сэрэндоржо гэжэ хүнтэй ниилэһэн. Юунэй, красный палаткын шофёр, киномеханик байһан. Тиигээд лэ тэрэнэй хойшо лэ хуу кино оруулжа үдхэһэн зон гээшэ бэшэ даа. Бусдаа кинодо байха, би тэрэ «Самушка» эхилжэ, 66 онһоо кинодо хүдэлөөд лэ, 71 ондо тэрэ хустаан гээгдээ. Тиихэдэнь лэ 71 ондо киногой курс дүүргэжэл, киномеханик боложол хүдэлһэн би. Уборкашье хэһэм даа. Почта ото тарааһам даа, почтальон ябаһан би даа. Нэгэл тиимэл ажалтай байһан лэ даа. Эндэхэнэмнай нэгэ клубай тэндэ, эндэ радиоузел байдаг һэн. Тэрэниие нэгэ 5 жэл тухай ара ябуулааб. Нэгэл тиимэшүүл ажал хэжэ байһан. Бидэ нэгэ клуб соохишье уборщица байһан даа, тиигээд. Тэрэл бэшэ юм даа, һургуули хээгүй хүндэшни лэ тиигээд лэ. Олон хүүгэдтэй һэм бидэ, юһэн хүүгэдтэй. Дүрбэниинь институт дүүргэһэн, гурбаниинь техникум дүүргэһэн. Тиигээд лэ хоёрынь үмсын ажалтай байна, тэдэ хоёрынь гээгдэн. Мүнөө долоон хүүгэднай байна, хүүгэднай байна. Аша зээнэр олон? 25 ашанар байна, зээнэр 17 байна. Иимэл даа. Тиигээд лэ тэрэнэй мүнөө Балжан басаганайнгаа хажууда. Хүүгэдшни хаража эхилээ һэм би түрүүн. Тэрэ Ага ороходонь, Могойтодо байгаа, тиигээд Ага ороходонь хүүгэдшни хаража эхилээд лэ, мүнөө хаража байһан нарай басагамни юһэдэхиин болоо. Тэрэнэй дээдэтэйхинь мединститудай гурбадахи курсын болобо. Тиигээл тэдэнээр лэ ушаржа байдагби, хаража байнаб. За, үреэл хэлэгты даа, хүүгэд. Ута наһатай, удаан жаргалтай ажаһуугыт даа гэжэ хэлэхэ гээшэ даа. Эрдэм һургуули эрхилэг лэ даа. Иигэжэл хэлэдэг лэ даа хүүгэдтэ. Сагаан-Уула нютагта, Харгыта гэжэ нютагта мүндэлһэн байнаб. Тиигээд лэ тэрэ гэһэн сагһаа хойшо 22 наһа хүрэтэрөө эхэ нютагтаа үндыһэн байгааб. 10-аад наһатай ябахадамни эжымнай гээгдэжэ, гурбатай дүү хүбүүтэй, 80-тай нагаса абатай үлөөд лэ ябатараа, хүбүүгүй нагасынхимнай хүбүүень абаад, басагагүй Анжел ахайнхи намайе абаад лэ иигэжэ хоёр нагасанартай байжа, одоо гэдэһээ үлдөөгүй, мүрөө даараагүй энэ боложо ябаһан зомди даа. Тиигээд 22 наһан болотороо 57 ондо Зугаалайн 7 жэлээ дүүргээд лэ минии һургуули дүүрэһэн гээшэ. Тиигээд лэ тэрэнһээ хойшо 88 оной январь, 58 оной январь 1-һээ гэжэ трудовой книжкэтэй байхаб. 22 наһан болотороо Сагаан-Уулада баһал гэртэхимни хонишон ябаһан, хониндо хамһалсааб. Нэгэ-хоёр жэл тухай фермэдэ ябажа байтараа, 63 оной декабрь һарада Ага-Хангил нютаг ерэжэ, Дамбын Сандан нүхэртэй боложо, 35 жэл хоюулаа ажаһууһамди даа. 35 жэлэйнгээ 25 жэлынь хониндо ябаабди. Сагаан-Уулада баһа 6 жэл ажал хэжэ, 58 онһоо 63 оной декабрь болотор 6 жэл ажал хэһэн гэжэ стажтай байхаб. Баһал фермэдэшье ябааб, хониндошье ябааб даа. Тиигээд лэ тэрэ гэһэнһээ хойшо Ага-Хангилда ерэжэ, зургаан хүүгэдые үдхэжэ, колхозой ажалда аха шадахаараа лэ тэрэ 25 жэл соо беспрерывно гэхэ гү, хониндо ябаһамди даа. Тиижэ пенсидэ гаража хоюулаа энэ центр орожо даа, аша зээнэрээ хамһалсажа, мүнөөһөө мүнөө болотор аша зээнэрээ хамһалсажа ябанал даа. Нүхэрни 98 ондо, Сандан 32 оной. Баһал хара багаһаа дайн дажарай үедэ даа, абань дайнда даа, эжыдээ хамһалсажа, хээгүй ажалынь үгы юм һааб даа. Трудовой книжкэдэнь 46 жэлэй стаж байгша һэн. Тиимэ, одоол шофёршье ябаһан, комбайнёршье ябаһан, адуундашье, адуушье хараһан. Хүнэйл хэдэг ажалай тэрэ дайнай үе соо баһа айсал хэһэн юм даа хара багаһаа. Бишье баһал тэрэ бага, нэгэ бага байгаад, 5-тай байһан болоноб, 46 оной зун адуун бригадын одоо бухал шэрүүлээ һэн гэжэ өөрөө бүри түрэ мэдэдэгби, тэрэ бригадир ябаһан дедушкам хожом болотор хөөрэдэг һэн даа гэжэ. Нэгэ һохор борогшон гэжэ гүүгээр бухал шэрүүлдэг байһан ха. Мориндо дуратай юм шэрэдэг байһан ха би. Юунэй түлөө шэрэдэг байһан биб гэхэдэ, улаан галстук зүүхын түлөө. Тэрэ үедэ галстук зүүһэн тэрэ ахай абжааншье харахада үзэлэй гоё шэнги байдаг байгаа. Яа, тэрэ бригадир болотохой түрэлэймнай һэн. Ахайншни галстук зүүлгэхэеэ гээд лэ үглөөгүүр бодходог байһан би гэжэ хожом бүдүүн болоһон хойно хөөрэгшэ һэн. Тиигээд тиижэл 46 онһоо одоол түрүүшын ажал хэжэ эхилһэн би гэхэдэ хамаагүй. Хуу лэ амитанай үри бэе тэрэ үедэл, тэрэ манай үеынхид хуу хара багаһаа ажал гэжэ һураһан байна гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ тэрэшни. Тиигээд лэ эндэ Сандантаяал тэрэ һүүлээ пенсидэ гаратараа хониндо Бүлүүтын эбэртэ ябаал даа. Отол Бүлүүтын эбэртэ эхиндээ Агын шугыдаа ээжэл буусануудтай байһан даа. Тиигээд лэ зургаан хүүгэд, дүрбэн басагатай, хоёр хүбүүтэй. Энэ Ага-Хангил нютагтаа, орон нютагайгаа үргэмжөөр. Ага-Хангилайнгаа арад зоной буянгаар, хадам аба эжынгээ буянгаар энэ боложо 75 наһа хүрэжэ ябанал даа. Орон нютагтаа баяртай байдаг лэ даа. Эхэнэр хүн харжа даа. Хариин газараар, хариин эхэ эсэгээр эхэ эсэгэ хэжэ даа, хариин нютагаар нютаг хэжэ даа. Иижэ ябадаг зон гээшэ ааб даа. Һайн лэ энэ болотороо ябаабди. Тиигээд эдэхэн аша зээнэрни үндыжэ даа. Гурбан хүрьгэнэдтэй. Тэдэнэйгээ хүүгэдээ хамһалсажа, Улаан-Үдэдэ 4 жэлһээ үлүү студентнэрые һахижа, тогооень барижа байгаабди. Тэдэн һахиһанай мурбатай, мүнөө хуу ажалтай даа. Ехэ хүрьгэнэйнь басаган Хажидма Улаан-Үдэдэ хүнэй һамган болоһон, айл аймаг болоһон, ажалтай даа болоһон, басагатайхан юм. Тэрэнэй даа Дулма басаганнай аба эжыгээ үргэлсэжэ эндэ байһан. Улаан-Үдэ руу 10 гаран жэл ажалтай ябаһанаа ерэжэ, манда үргэжэ байһан даа. Тиигээд тэрэ Дулманай басагатай, тиихэдэнь Балдан хүрьгэнтэмни гурбан хүүгэдтэй. Дандар хүбүүень, Данзанайгаа Эрдэм хүбүү, Бадмажынгаа Хажидма басага һахижа, тэрэ Улаан-Үдэ руу байжа, тэдэмни хуу һургуули дүүргэжэ, мүнөө болоходо хуу ажалтай. Минии ябаһан хэрэг яһала урматай байдаг лэ даа. Тиигээд мүнөө хадаа Агада баһа нэгэ аша басаган, зээ басаган хоёроо һахижа, гимназида оруулжа байнхайб даа. Эдеэень хээд, үргэ хэлээрээ хабираад лэ байдаг лэ даа. Хүүгэдэй талаар бодоходо, минии һанахада, юумэн хуу бии, үмдэхэ хубсаһан, эдихэ хоол хуу бии, ухаан гэхэ, хуу энэ телевизор юумэшье хаража, хуу мүнөөнэй хүүгэд хуу ухаатай гарана. Ухаанай тала. Хуу һүбэлгэн хүүгэд, гарахын һүбэлгэн юм гэжэ һанахаар байдаг. Тиигээд үзэхэл аргатай һаа, ном үзөөл һаа, һурахаар, һургуули хэхээр саг болоо гэжэ һанахаар. Тиихэдэ урданай зоншни бага сага дуталдажа ябаһан һаа, урагшаа бэрил һаа, зүдхэжэ һургуули хэхэ зоншни хэдэг байгаа. Тиихэдэ Мүнөө сагташни элбэг юумэн соо бага сага залуушуул умбаад лэ гэхэ юм гү. Юрэ нэгэ тиимэхэн баһа байдаг лэ даа, мүнөөнэй залуушуулые хаража байхада. Бэлэ юумэндэ һуршаһан. Өөрынгөө хара хүлһөөр юумэ хэжэ, өөрыгөө хангаха гэжэ оролдохош зон байха, бүхы зон хуу тиихэгүй бэшэ, оролдодогшо зон байгаа ааб даа, баһа үгышье зон байгаа ааб даа, тиимэл байдаг лэ даа хаража байхада. За, тиигээд нэгэ захяа үреэл юумэ хэлэжэ даа. Зорюулжа хуу. Аша зээнэр юумэ. Дүшэнэр үгы лэ даа, гушанар бии боложо байна. Үгы даа, хүүгэдтээ юун гэжэ хэлэхэбиб даа гэхэдэл, хэһэн ажалдаа нэтээр, үнэн сэхээр ябагты. Хуу иигээд саашаа ажалай харгыда ороод ябахадаа, тон түрүүн лэ хэлэхэ юумэмни үнэн сэхэ ябагты гэжэ. Абаншье тиижэ хэлэдэг байһан, ямаршье ажал хээ һаа, ябаһан газартаа үнэн сэхээр ябаад, хэһэн ажалдаа нэгэ газар даамайханаар, нэгэ жэл нэгэтэй, нүгөө жэл нүгөөтэй бэшэ, хүдэлһэн газартаа һайнаар удаан жэл оролдосотойгоор ябагтыл гэжэ хэлэхэ байна бидэ. Тиигээд бэшэ юун гэхэ болонобиб даа. Энхэ элүүрнүүд лэ, эбтэй эетэйнүүд лэ, амгалан тайбан бултал ябаа һаа һайн гээшэб даа, хэнэйшье үри һаа. Манайхи Ринчинэй Сэрэнэй Дашанимынхи гээшэбди. 1969 ондо айлай болоһомди. 10 гаран, 13 хүүгэдтэйбди. 69 ондо фермэдэ орожо эхилээбди. Заха Орхон фермэдэ. Тиигээд һүүлээрнь Боршортын фермэдэ 71 ондо хүдэлжэ эхилээбди. 71 онһоо 81 ондо хониндо орообди. Хониндо хэды жэл ябаабибди? 80 он болотор. 80, 81 он. Шүдхэр болоноб даа, бурхан дээрэ. 20-ёод жэл хониндо ябаабди. Тиигээд лэ пенсидэ гаража, центрэй айлайхи болонобди. Би Улаалдай Хүбдүүд омогой басаган юм һэм би анхан. Шэнэ гэд. Зандаал бэшэ ааб би. Ши хөөрэш. Би Шарайд омогой хүн. Айлай юһэн хүүгэд байһан. 57 ондо Ага-Хангил зөөжэ ерэһэн. Тиигээд хэды жэл механизатораар хүдэлөөб даа. Хэды жэл? 57 ондо ерээд. Тиигээд механизатораар 65, үгы. Но, 65 он болотор хүдэлөө. Тиигээд 69 он болотор шофёр. Тиигээд лэ хонишон. Хэды ашанар, зээнэр болошооб? Та 30 гаран аша зээнэр. Тэрэ правнугууд 10-аад болоо. Тон хүсэдөөр тоологшогүйбди, тон тооень үдсэлдэрынь. Хүсэд тооень хэлэдэгшэгүйбди лэ, 30 гаран. Ну, хүсэд тооень мэдэдэг, но хэлэдэггүй. Мэдэдэгби, тиигээд хэлэдэггүйб. Обшо дээрээ 81 зон болонобди. 81 бэшэб даа, 85 болоо. Тиимэл зомди. За, хоюулаа иигээд һуугаад хөөрэгты даа, яагаад танилсаа? Яагаад үхэр адуулжал ябатараа, энэм тракторист байгаа, тиигээд лэ танилсаа юм. Тиигээд лэ айл болоо һэм. Хэды бүри. Яһала удаахан танил байгаабди. Ханзатай. Үгы, тэрэ үдэртөө айл болошоогүйбди, нэгэ хэды, яһала 6-7 һара танил байгаад лэ. Ноябриин 21-дэ 69 оной айл болоо һэмди. Тэрэ хэды һара, 5-6 һара соо ямар юумэнүүд болодог юм бэ, хөөрэлдөө? Тэ яахамнай даа, кино хараад лэ, хүтэрэлдөөд лэ, һөөргөө бусаад лэ. Мүнөөнэй шэнги иимэ танца-манца байдаггүй байгаа гээшэ ааб даа. Кинодо ерэдэг. Аха, кино лэ хараха. Би 69 ондо центрэй үхэр адуулжа байгаа гээшэ һэм би. Зүүн хажуугай. Үмсын үхэр. Яһала ажаллаһан. Та юундэ оёо гарана? Үбһэ сөөнтэй. Үлөөдөө гаража болохогүй. Мүнөөшье олон хүүгэдэй үреэһэнэй худалаар болоһон. Хоёр хүүгэдтэй лэ һаа хүрөө. Мал харахаа болёобши даа мүнөө. Ганса наймаахай хойноһоо ябаха. Ну, мүнгэтэй лэ байгаа гэжэ оролдоно. Аха, мүнгэтэй лэ байгаа һаа. Одоол нэгэ түрдэр үреэгээ һэм би. Столоор дүүрэн эдеэтэй, хошолёогоор дүүрэн мүнгэтэй. Үгы, хотилоогоор дүүрэн эдеэтэй, хошолёогоор дүүрэн мүнгэтэй ябагты гэжэ үреэгээ һэм би. Тиигээд һүүлшынхиинь һалжа һандаржа бү байгты гээ һэм би, бэшэ юумэ хэлээгүй би, тэрэ бүхы үреэлни болоо. Мүнөөшье баһал тиигээ. Аха. Тэрэн дээрэ. Ашаа хэрэлдэжэ наншалжа бү байгаарайгты. Һалжа һандаржа бү байгаарайгты гээ юм шэнги. Колхозоймнай мүнөө жэл 65, 85 жэл колхозоймнай, яһала колхоздо ажал хэһэн хүн гээшэбта даа. Наһаараа абаад даа. Мэдээр ходол, эндэ мэдээр ходол. Дүрбэдэхи, табадахи болоходоо Агада һурадаг байгаабди. Табадахи, зургаадахи хүрэтэр һургуулида ябаад лэ, болигдоһон Агада, Ага ошожо һурадаг байгаабди. Тиигээд лэ тэндэһээ болоходоо колхозой ажалда лэ манай үеынхэн лэ олон ааб даа. Хуу тиижэ колхозой ажалда лэ тэрэ үедэ сараар газараа хахалдаг үе байгаа. Морёор ураһан ааб даа тэрэмнай. Үбһэнэй сагта һургуули һаа майн 20-до тараад лэ, 2-3 хоногто гэртээ байгаад лэ, бригада ябуулхада, үбһэн бригада. Тэрэ һургуулиһаа, тэрэ юундэ. Но тэрэ һургуулиин тараад байхада. Тиигээд лэ манай үеынхэн олон ааб даа тэрэ. Хуу тэрэ үедэ машина, трактор гэжэ үгы байгаа. Сараар газар хахалха. Но машина, тракторнууд хожом бии болоо гээшэ ааб даа, 50-яад ондо. Мүнөө одоо олиггүй гоё юм ааб даа. Орой тэрэ урданай байдал оройдоо жэшээгүй юм ааб даа. Урдань оройдоо тэрэл яба гэһэн руу ябаад лэ, отказ гэжэ байхагүй. Ноёдһоо айжа ябаха. Тэрэ центр ороходо, ябахадаа, хааяа ябахада ноёдһоо айжа ябаха. Тиихэдэ Догдомой түрүүлэгшэ байгаа. Догдомоймнай хатуу хүн байһан. Бадмын юундэнь, сельсовет байгаа. Баһал хатуу айн ааб даа. 15 хоног указ бии болоо. Тэрэ хэды ондо гээшэб даа, 60-аад ондо гээшэ ааб даа. Прогулка хэхэдэ 15 сутка ябаха. Иимэ. Иимэ нэгэ указ гаргаад лэ, тэрэмнай хэн байгааб даа, Брежнев байгаа гү. Тэрэ указ, тиигээд лэ тэрэ һүүлдэ юумэн хуу ондоорһон юм ааб даа. Тиигээд лэ гараараа үбһэ сабшаха. Үглөөгүүр шүүдэр хататар гараараа үбһэ сабшадаг юм. Тэрэ хуу целая бригада юм ааб даа. За, энхэ элүүр һайнууд булта бүгэдэ, нютагайхид, үхибүүд, залуушуул, наһатайшуул, нютагайхид булта энхэ элүүр һайнууд ябахые хүсэнэб, үхибүүд, һургуули хээд лэ. Мүнөө һургуулида һурадаг саг гээшэ ааб даа. Хаанашье ошоод һура. Тэрэ үедэ Москва гэжэ эрэшни бэл. Мүнөө Москва хаана хуу ябадаг болоһон саг. Манай һургуули энээхэн Агын центртэ лэ табадахи, зургаадахи болоод лэ манай үеыншни ажалда гараһан ааб даа. Айл боложо эхилһэн тиигээд лэ. Иимэнүүд байха. Би 1941 ондо түрэһэн намтартайл даа. Тиигээд лэ минии поколени, минии үетэн лэ хатуу дайн соо гараад лэ, гал могой жэлдэ түрэһэн гээшэб. Дайн соо гараад лэ, дайнай һүүлээр лэ хатуухан лэ байдалые үзөөд лэ, мүнөө энэ болотороол һайн лэ ябанал даа. Мүнөө буряадаараа 75 наһанайнгаа ойе тэмдэглэхээ 74-тэйб. Тиигээд лэ минии нүхэр одоол настоящий труженик тыла Ойдопов Сүбээн-Доржо байһан, бурхандаа мордоһоор 2 жэл болоо. Табан хүүгэдтэйбди, хуу хүл дээрээ гараһан. Хүүгэдтээл захиха юумэн юун бэ гэхэдэл, саашадаа булта эхэ эсэгынгээ нангин һургаалыел саашань өөрынгөө хүүгэдтэ дамжуулжа, булта һайн һайхан энэ дэлхэй дээрэ ябаха саашаа болтогой гэжэл хэлэхэ байнал даа. Мүнөө гээд һанахада, мүнөө саг ондоо болоо гээшэ ааб даа. Һанахадал тэрэл хүнэй залуу наһан лэ гоё гээшэ ааб даа. Һургуулида ябаһан. Би 5 наһатайһаа Агын сэлеэн дээрэ үндыһэн би, минии тоонто Табтаанай. Тиигээд үетэн нүхэдөөл олиггүй һайнаар һанадаг лэ даа. Олиггүй олон нүхэдтэй байһан би. Тиигээд лэ хуу һубарижал, бурхандаа ошожол байнабди. Тиигээд минии һанаха юумэн, хүнэйл залуу наһан лэ тон шадалтай гоё наһан гээшэ ааб даа. Энэ наһан соогоол бүхы юумыел бэе дээрээ хэхэ, эхэ эсэгынгээ дүүргээгүй юумые хүүгэднь хэхэ гэжэ һанадаг лэ даа. Тии. Тиимэ ушаргүй гоё. Тии, наһан соогоо багшалаад лэ, хүүгэдөөр хүдэлөөд лэ, энэ мүнөө үндэр наһа наһалжал ябанал даа гэжэ һанажа даа ябадаг лэ даа. Балай бэшэ, ушаргүй. Болиг. Доярка ябаһан би, юундэшье, фермэдэшье ябаһан би. Фермэдэ доярка. Мэн тэрэшье ажал хээ, колхозой ажал хэдэг байһан. Үшөө юун һэм даа. Нютагтаа хаанашье? Нютаг анханда Чкаловай байһан манайхин. Чкалов колхозой, дүрбэн колхоз ниилэһэн гээшэб даа. Баһал һайн лэ байгша лэ даа, хэн ноёд байгаа гээшэб даа. Марташоод байна, түрүүлэгшэ хэн байгаа гээшэб. Тогтоомой гү? 50 гаран ондо. 59, 60-аад ондо. Доярка, передовой доярка боложо ябаад лэ байһан. 5-6 жэл хүдэлөөл даа. Передовой доярка байхада яадаг юм бэ? Шагнал юумэ барьдаг, яадаг байгаа? А? Передовой доярка байхадатнай ямар шагнал юумэ байдаг байгаа? Грамота лэ үгүүлдэг бэлэй, шагнал абаһанаа һананагүйб даа. Иишэ тиишээ ябуулаагүй гү? Үгы. Ходо город юумэ. Иишэ тиишээ эльгээдэг үгы байгаа. Би холо фермэдэ байдаг байгаа. Һама жабал ябаһан бэшэ гү, одоол һайсал. Үри. Тэрэ би болёоһон бэзэ даа. Зургаан хүүгэдтэй би, ехэ хүбүүмни хүбүүн, табан басагад, нэгэ басаганиинь энэ Победада байна, бэшэниинь Улаан-Үдэ руу хүдэлдэг. Хүүгэдтэ үреэл захяа хэлэгты. Тэ, хүүгэд лэ һайн лэ энхэлүүр лэ ябаг лэ даа. Тэ, мүнөө яһала бараг һайн байна бэшэ гү даа. Үнинэйхи һамаа бэшэл даа. Һайн байна гэжэ хэлэхээр. За, би 1942 ондо түрэжэ, февралиин 6-да гараһан Митупов Михаил гээшэб. Тиихэдэ Чкалов колхоз гэжэ байһан юм ааб даа. Анханда Блюхер байна, Блюхернай ангиин дайсан боложо, Чкаловай нэрэтэ ороһон. 50 ондо колхознай нэгэдэжэ, дүрбэн колхоз нэгэдэжэ, Чкалов, Марта 8, 1 августа, энэ байгша газарнай Молотов гэжэ байһан. 50 ондо нэгэдэжэ колхоз Победа, буряадаар Илалта гэжэ колхоз тогтоһон гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ бидэ һургуули орожо байһан, найматай ябааб 50 ондо. 54 ондо Ага ороод, табадахи класста орожо байтараа һургуулияа хаяад лэ гаража, колхозой гэшүүн боложо, 56 ондо колхозой гэшүүн боложо, тракторай ажалда гаража, прицепщик гээшэ болоо һэм би. Прицепщик гээшэ юун гээшэб гэхэдэ, түмэр тиихэдэ табан корпусна плуг анзаһан тракторай прицепнэй юм байдаг байгаа. Тэрээн дээрэ һуужал, тэрэ доогуур, дээгүүр болохоһоо эхилээд лэ ото тэрээн дээрэ һууһан, тракторта шэрүүлһэн. 14 наһатай хүбүүн прицепщик болоод ябахада, мүнөө сагта һанаад үзэхэдэ аймшагтайшье, 14-тэй хүниие тиигэжэ шэрэжэ ябахашьегүй үе юм ааб даа. Тэрэ үедэмнай саг хатуу байһан даа, юумэн хоморшог байһан, ябуулдаг үе байгаа гээшэ ааб даа. Тиигээд эндэ Бадараев Бэлигтэ гэжэ хүн байна, мүнөө колхоз дээрээ наһатай болоһон хүн, 82, 32 оной хүн лэ даа, намһаа 10 аха хүн байгаа. Хаяримһаа ерэһэн, НАТИ гэжэ трактортай, тиихэдэ НАТИ трактор гээшэ харшынгаар ябадаг, керосинаар ябадаг. Тиимэ трактортай ябаабди. Прицепщигынь боложо ябаагша һэм би. Тиихэдэ тэрэ колхоздо трактор байдаггүй хуу, МТС гэжэ, Могойтын МТС гэжэ байдаг байгаа. МТС-эй директор Маряха гэжэ хүн байдаг һэн. Удаахан жэл хүдэлөө тэрэ хүн. Засименко, Шпашенко гэжэ главный агроном, главный инженер. нэгэ смена хахалаад байхада, остаток горючее ерэжэ шалгаха, хатуухан үе байдаг һэн. Тиигээд тэрэ Целина гэжэ бүхы гүрэн доторнай уйгаргүй хатуу компани газар хахалаан болижо байһан гээшэ ааб даа. Тиигээд манай юуе Целина гэдэггүй, залежных земель гэжэ нэрэтэй һэн. Тиигээд намтай прицепщик боложо ябаһан хүн Жанчипов Баатар гэжэ байна, мүнөө Могойто байдаг. Басаганиинь тэрэ Янжима Дармаева гэжэ юундэ хүдэлдэг гээшэ ааб даа, телевиденидэ хүдэлдэг һэн. Тэрэ мүнөө 39 оной хүн, мүнөө Могойто хүүгэдтэй байдаг ааб даа. Тиигээд тэрэнэй хойшо лэ одоол колхозой ажалда лэ хэтэл ябагдаал даа. Энэ пенсидэ гаратараа лэ нэгэ газартал, нэгэл ото механизатораар лэ хүдэлөөд лэ, яһала һайншье ябагдаа. Гэнтэ гэнтэ буушье үе болодог юм ааб даа, һайншье үедэл тэрэ 40 гаран жэл соо, 50-яад шахуу жэл соо элдэбын ажал хэгдэһэн юм ааб даа, элдэбээр ябагдаһан юм ааб даа, нэгэ магтуулха, нэгэ муушалуулха, хараалгаашье үзэгдэһэн. Тиигээд хүгшэмни хэды жэл болоо гээгдэһэн, 10 хүүгэдые тэжээһэмди, хуу хүл дээрээ гараһан, хуу ажалтай, эндэ тэндэ, заримань Улаан-Үдэ руу ошоһон зон бии юм ааб даа, эндэ колхоздошье хүдэлдэг зонууд бии. Тиигээд лэ энэл хүүгэдтэшье хэлэдэгби даа, ажал хээл һаа, мүнөө хүн мүнгэл олохо. Залаа мүнгэнэй хойноһоо бэшэ, мүн үри хүүгэдээ сүдхэхын хойноһоо һаань ажал хээл һаа, юумэн гээшэ элбэг болоо бшуу даа. Манда үедэ уйгаргүй хатуу юумэн. Арай гэжэ мүнгэтэй болоод абаяа гэхэдэ, юумэн байдаггүй байгаа бшуу даа. Юумэн бии болоно гэһэн, мүнгэн үгы байжа байха. Тиигээд лэ зарплата абахадаа, яһала зарплата, тиигээд тракторта, Беларусьта, транспортно юундэ ябагдаа. 100 гаран жэл абадаг аабза, тэрэ мүнгэ абахадаа лэ, тэрэ хүүгэдүүд хуу багадаа, хүгшэмни бариһан лэ, сетка бариһан лэ, то ли шэтэ гү, то ли Первомайск гү. Нөөхи шархи гутал, хубсаһа абахын хойноһоо лэ ошохо даа. Тиигээд лэ хүнһөө доошо бэшэ, тиигээд лэ хүүгэдээ хуу үндылгөөд лэ энэ боложо ябана гээшэ аабза. Тиигээд тэрэ тракторта прицепщик болоод байхада Баяндуев Батсаран, Борлойхой гэдэг аабза, Баяндуев Батсаран ябадаг байгаа. Дамбын Сэдэн Дамба гэжэ хүн ябаа. Хуу ДТ-тэй, дизелист гэжэ нэрэтэйнүүд байгаа. Дэлгээ, Дарма. Тиигээд баруун тээһээ хабарынь одоол целиннигүүд гэжэ ерэжэ эхилээ һэн. Дмитриев гэжэ нэгэ ород ерээ. Сафронов гэжэ ород ерээ. Белый Иван гэжэ нэгэ хүн, тэрэ Белый Иван бүри һая болотор Могойто шофёр ябагша һэн даа. Мүнөө наһа бараһан ааб даа. Иигэжэл хүдэлэгдэһэн лэ даа. Бишни юун гэхэ гээшэб даа. Энээнһээ хойшо даа энэ нютаг оромнай һайн, һайхан лэ дээшээ хүгжөөд, үри хүүгэднай үндэр наһа наһалжа, хуу бултадаа лэ хүхюутэй, зугаатай, жаргалтай олон боложол ябаг лэ даа гэхэл даа. Өөрөө би Улаалзай хүүгэдүүд омогой хүн бэшэ, юун гэхэ гээшэб даа, хуу һайн байял даа гээд лэ хэлэхээ бэшэ юун лэ үгыл даа. 40-өөд ондо, 46, 47 онуудые би һайн мэдэдэгби. Уже ухаа ороод ябаһан үе гээшэ ааб даа. Эдихэ юумэн хомор даа. Энэ мүнөө залуушуулда хөөрэхэдэ, зариманиинь этигэхэ, үнэншэхэшьегүй зонууд байха даа, үхэрэй арһа шанажа эдиһэмди. Хатаһан үхэрэй арһа иигээд нугалаад, тэрэ нугалаа дээгүүр иигээд хутагаар хюухада, һайнаар тэрэ үһэниинь, нооһониинь хюугдаад абташаха. Тиигээд лэ халуун бүлеэн уһан саа гэтхэжэ хоноод лэ шанахада, тэрэтнай бүмбэгэр болоо, нээрээ эдижэл байхаар юм болохо тэрэтнай. Тиигэжэ байжал эдигдэнэ лэ даа. Тиимэ мүнөө энэ магазин ороходо, арайдаа бүри ямар юумэн элбэг, ямар гоё болошоһон, тэрэ урдандаа яагаад байһан зон гээшэбибди, яажа мүнөө үедэ хаана тиигэжэ өөһэдөө оруулдаг юм гү, али хүдөө гүрэнэй һасардаг юм гү, уйгаргүй элбэг болоһон лэ даа юумэн. Мүнөө ажал хээд лэ байгаа хүн гээшэ оройдоо лэ оромгүй һайн байдалда лэ ороһон гэжэ һанагдахаар лэ даа. Только лэ ажал лэ хэхэ надо. Хүүгэдтэ хойшодонь юу захиха гээшэб гэхэдэл, ганса өөрынгөөшье хүүгэдтэ бэшэ, хуу хүүгэдтэй, хуу юутэй зомшье даа. Үри хүүгэднай үнэр баян, һайн һайханууд лэ үри хүүгэдтэй даа. Үндэр наһатайнууд, үбгэд хүгшэд боложол һуугал даа, энээнһээ хойшол. Һайн лэ, юун, сагнай һайн болоо бшуу даа, гүрэмнай хүсэтэй, дээшээ гараад байна гээшэ ааб даа. юумэнһээл айнгүйл, ажал хээд лэ ябаал һаа, хуу һайнууд лэ байхал даа. Иимэл даа. 30 ондо энэл нютаг дээрэ Ага-Хангил, минии тоонто, тэрэ урда уулын, Дунда Гэрэй гэжэ уулын адагта тоонтомни юм. Агын голой урда үедэ. Тиигээд саашань энэ тэрэл һургуули, начальна һургуули дүүргэһэн би Ага-Хангилай. Ага руу табадахи класста ороод лэ, долоодохи доржо тэрэ Могойтын средни һургуулида ороһон би. Манайхин Могойто зөөгээд. Тэндэһээл тракторай курстал ороһон лэ даа. 54 ондо, 55 ондо тракторист боложо гараад, фронтовик Баадин аха гэжэ хүн манай тракторай бригадир байһан, намайе бригададаа абажа гараһан юм лэ даа. Тэрэ гээрэл энэ мүнөө болотор энэ нютаг дээрээ байнал даа. Тиимэл даа. Урдын сагай колхозой байдал ехэ халта хөөрхы болоо юм. Урдын байдал армида 58 ондо ошоод лэ, 61 ондо ерээд, энэл колхоздо шофёроор хүдэлһэн би. Элдэбын ажал хэһэн лэ даа. Хонишоншье ябааб, үхэршэншье ябажа үзөөб. Трактор, комбайндашье ябаһан даа. Мүнөө хадаа аша хүбүүн болоно гү, тэрэ Саян гэжэ. Тэрэнэй руу ошожо, нэгэ хониндонь хамһалсаа боложо байдаг лэ. Бэшэ юм бэзэ даа. Бэшэ хөөрхы юумэн үгыл даа бэлэй. Хүүгэдээ халта нэрлээд хөөрөөд, захяа хэлэхэдээ бол. Даа, хүүгэд, табан хүүгэдтэйб, энэ нүхэрни эндэ хэбтэжэ байна мүнөө хадаа. Хүлынь үбдэнэ, бодоногүй. Табан хүүгэдтэйбди, хуу мэндэ һайнууд, нэгэ басагамнай алдагдаһан бэшэ. Залуугаар. Ашанар, зээнэр яһала олон бэзэ даа, мүнөө хадаа хэды болоноб даа. 10 аша зээнэр байна. Правнугууд гэхэ дүрбэ гү, хэды болоод байна. Гурбан хүбүүд, нэгэ басаган адаг байна хэбэртэй. Правнук гэжэ. Иимэл даа, эндэ юун гэхэб даа, хуу һайнууд лэ байна лэ даа. Хуу ажалтай манай хүүгэд. Да, юун гэжэ захиха байнат? Захиха гэжэл энэ гоё саг болоод байна юм бэзэ даа мүнөө үедэ. Ябаал ажал хээл һаа, гэдэһээ садхалан, манда ябаха шэнги бэшэ юм ааб даа мүнөө үедэ. Захихадал һайн лэ, сэхэ үнэн лэ. Ябаал һаа, хуу юумэн һайн байхал даа гэжэл һанагданал даа. За, дүүрэл даа тиигээд. Би Аюушын арбатанай Дугар гээшэб. Минии абамни Зугаалайн байһан. 1892 оной. Эжымни юунэй байһан, Тулмасаанай, баһа 92 оной, 1800. Тиигээд абамни Зугаалай түрэһэн, Хүхэ Харгана угай. Тиигээд юу, абамни тиигээд эжытэеэ Ага Хангил ерэһэн, эжымни Ага Хангилай. Чкаловай байһан, Үльдэргын, Хулиндын. Тиигээд лэ би, манай Чкаловай полевой стаханда, тракторна бригада Манзаранова агай тэндэ хүдэлдэг һэн, бэшэшье зон хүдэлөө ааб даа. Тиигээд эжымни, абамни түрүүн гарюушадаг байгаа, 42 он болотор. Дайнда юундэ ошоогүй гэхэдэ, 50-тай хүн дайнда абадаггүй байгаа, абамни 50 хүрэжэ. Юу, Чернышевская копида Шулуун нүүрһэндэ шахтада хүдэлжэ эхилээ, хүдэлөө. Тиигээд би, Бүтид абгаймни тракторна бригадын гэшүүн байгаа. Тиигээд тэндэ Аюурзанахаймни хүдэлдэг һэн, прицепщик юумэн боложо ябадаг. 29 оной. Тиигээд би баһа нэгэ ажал хээ гээшэ яагаа гээшэб даа, юу. Нэгэ шүлэ ухаабди гэжэл, аарса ухаабди гэжэл, Болдой Базаржаб үбэртэй эжынь баһа юундэ хүдэлдэг һэн, тракторна бригада. Тиигээд Болдой Базаржабтай тэрэ ток соо юу яаха, болто бууһан таяа зөөдэг нэгэ жатка байһан, морин жатка, тэрэ жаткаар яасардаг һэн. Но, болто бууһан, болто таряа. Тиигээд иигээд обоолжорхо, тиигээд тэрэ таряанай, обоолһон таряан дээгүүр Болдой Базаржаб бэшэхэн нэгэ-нэгэ мори хүтэлһэн гэшхүүлдэг һэмди. Үглөөнһөө үдэшэ болотор лэ гэшхүүлээд лэ, нэгэ тиигээд лэ тэрэл басагадууд, һамгадууд лэ тэрэ таряамнай һолоомо абаад лэ, эшэшэн хаана хэдэг юм бэ? Бэшыень, бэшэ таряаень тиигээд баһа яадаг, юу, трейлерээр яадаг һэн, сэбэрлэдэг һэн. Тиимэшүүл лэ яһала Базаржаб 2 жэл лэ яһала тэрэ болотой таряа гэшхүүлжэл ябаал даа. Бэшэшье юм даа, но тэрэ 5-тай, 6-тай гээд хони адуулдаг һэн ааб даа, мүнөө хони адуулһан намтай, намһаа нэгэ эгэшэ Рабданова Доржо-Ханда байна, Агада. Согто Хадамда, Хадамда гараһан даа, тиигээд. Тэрээнтэй хони адуулдаг һэмди. Иимэшүүл ажал хэжэл ябагдаал даа, бэшэ яаха юм даа. А мүнөө саг? А мүнөө сагта юумэн һайн болоо гээшэ ааб даа, тиигээд. Но, капиталист гүрэн болообди тиигээд. Урдашье баһал һайн лэ байдаг һэм даа тиигээд. Али сагай дээрэ байгаа гээшэб, мүнөө саг гү, тэрэ саг гү? Минии һанахада, тэрэ, в общем, тэнсүү даа, урдашье гоёл һэн даа бэлэй. Ажал хээд лэ, зарплата абаад лэ ябажа байдаг. А мүнөөшье баһал тиимэ юм ааб даа тиигээд. В общем, тиимэшье хүүгэдни энэ Победа, хоёрынь Победада байдаг, нэгэниинь Агада байдаг. Тиигээд лэ һайн һайнууд лэ бэрхээр номдоо һуража, аша зээнэр. Тиигээд лэ ябыт даа. Үшөө юун гэхэб, а? Үшөө нэгэ захяа юумэ хэлэхэ юм. А? Үшөө хүүгэдтэ зорюулжа захяа хэлэхэ юм. Мүнөө сагта лэ тиимэ, мүнөө энэ багта даа, яагаад һайжарха юм бэ даа юумэнэй. Тиимэ нэгэ мүнгэн дутуушаг тиимэ байна даа, бага мүнгэн байна. Тиигээд һайжарха юм бэ даа. Гушаяа хаража байна. Аха. Эндэ Үльдэргын, минии предкэнүүдшье Үльдэргындэ байһан гээшэ бэзэ. Баяр Сагаан гэдэг гээшэ. Номоо үзэгты гэжэл. Тиигээд үнэн сэхэ ябагты гэжэ. Иигээл хэлэхэ гээшэб даа. Сагаангууд омогой Лэгдэнэй Сэмжэдэйхи гээшэбди бидэ. Тиигээд би Базаргүрэн Роза нүхэрынь би. Үхибүүдтэл һургуули хэгты гэдэг байһамди, өөһэдынгөө хүүгэдтээ. Тиигээд лэ үнэн сэхэ, һайн ажал хэжэл, һайнаар ябагты, һайн түбхинэжэ. Тиигээд лэ саашаа аша зээнэр, ушанартаал һургуулияа хээд лэ, һайнаар лэ түбхинэжэл, үнэр баян, иимэ олзо омогтой һайн лэ ябаг гэхэ байнал даа. Бидэ Хусада ябаһамди, Победа колхозой. 300-гаад хуса харадаг һэмди. Дедушкамнай, Лэгдэн Сэмжэд дедэмни залуудаа шофёр ябаһан. 14 жэл шофёрлоод лэ, һүүлээрнь Хусада ороһомди. Би наймаада ябаһан би 10-аад жэл. Тиигээд хүүгэднай хуу һургуулида ошоо, институтта ороходонь мал юумэ барижа даа, хүүгэдээ һургаха гэжэл малда гараа һэмди. Тиигээд колхоз тиихэ үедэ баян һайн байгаа, эдихэ хоол элбэг, ноёд, бэрхэнүүд хуу. Ехэл һайн 13 жэл хуса хараа һэмди. Тиигэжэ хоюулаа пенсидэ гаража, центрээ ороо һэмди. Урдын үедэ һайн лэ байһан гэжэл би һанадагби. Бүхы зон ажалтай, колхоз байхадаа лэ. Мүнөө үедэл энэ юун болоно гээшэб даа, үнсэ гэжэ минии хэлэ ойлгоходо. үнсэнүүд боложо байна. Бил урданайнгаа үел һайн байгаа һэмди гэжэ һанадагби. Мүнөө сагай юун гэжэ хэлэхэ бэ? Мүнөө сагта юумэн элбэг лэ даа. Урданайшье элбэг лэ байдаг һэн лэ даа. Үнэгүйшэг. Мүнөө юумэн үнэтэй болоо. Ядаа лэ хуу пенси абанабди даа. Пенсимнай абаад лэ амар байнал даа. А хүүгэд? Хүүгэдүүднай энэ Агада гансал Риммамнай Саша нүхэртэеэ байна. Зоригто хүбүүнтэниинь. Бэшэ дүрбэн хүүгэднай Улаан-Үдэдэ, гурбан хүүгэднай Москвада байна. Хуу ажалтайнууд, тиигээд хуу түбхинэнги байдаг лэ даа. А ямар захяа хэлэхэ? Ямар захяа хэлэхэ бэ? Би һайн лэ, һайнаар лэ ажал хээд лэ, хойшонхи үе эбтэй эетэйнүүд лэ. Би хүүгэдтээ хэлэдэгби, бэе бэеэ орхингүйгөөр лэ туһа хээд лэ. Энэ залуушье үедэ хэлэдэгби. Хүдөө зондо туһа хэжэ ябагты. Өөһэдтөөшье бэе бэеэ туһалжа ябагты. Тиигээд архи тамхи уунгүй зоной дунда лэ һайн ябыт даа гэжэл хэлэдэг лэ даа.